Halò a h-uile duine, Miss Hastie an seo. Tha sinn a' dol a dhèanamh beagan gluasad an-diugh agus beagan yoga còmhla, gus an cumail sinn fhèin fallain. Aon latha choisich mi anns a' choille agus chunnaic mi, ò, dè bha siud? Chùm mi orm a' coiseachd. Aon, dhà, trì, ceithir, còig, sia, seachd, ochd, naoi, 10. Ò, dè tha mi a' faicinn? 'S e sioraf a th' ann, tha iad uabhasach mòr is uabhasach àrd. Chùm mi orm a' coiseachd anns a' choille. Aon, dhà, trì, ceithir, còig, sia, seachd, ochd, naoi, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ò, dè bha siud? 'S e nathair a th' ann, tha iad uabhasach fhèin fada. Chùm mi orm a' coiseachd. Aon, dhà, trì, ceithir, còig, sia, seachd. Dè bha siud? 'S e dealan-dè a th' ann, 's iad cho math air gluasad. Chùm mi orm a' coiseachd. Aon, dhà, trì. Dè tha mi a' faicinn? Ò, bhobh, 's e crogall a th' ann. Agus fear eile. Chùm mi orm a' coiseachd. Aon, dhà, trì. Wow, dè tha sin? 'S e losgann a th' ann, 's iad a tha math air leum. Chùm mi orm a' coiseachd, 's e àm dhachaigh a th' ann, tha mi gu math sgìth. A-nis tha sinn a' dol a dhùnadh ar sùilean agus ag èisteachd ri d' anail. A-mach 's a-steach, a-mach 's a-steach. Aon, dhà, trì, ceithir, còig. Mòran taing airson ag èisteachd bho Miss Hastie.